Nyob zoo ib tsoom saib sawv daws yog, ntawm no kuv yuav coj peb mus xyuas Hmoob na, kuv cuab laib lub Hmoob cuab noog yom. Kuv yuav coj peb mus xyuas Hmoob na seb ho puas mag noog li cas yom. No kuv mus ke na. Txog kiag lub Hmoob lawm, noog mas dai dawb vog xwb. Nej saib no na. No na, no na. Dawb vog xwb na. Ob tug dib kaum lauj mag nag hmo lawm os. No no coob li coob ntau li ntau. Ib tug nyob no, ob peb tug nyob no thiab. Daj vog xwb soj. Ntau tsawv thiab os, plaub rau yim, 10, 12, 14 tug nkaus na, 15 tug nkaus na. Mag tiag tiag na qhov chaw na, kuv tib qho chaw hav pum khab hav nroj no xwb na. Tag kuv cuab mag thib ib li na qhov no. Kuv suav laib 11 tug, hnub no kuv suav laib 15 tug lawm na.